Bonswar, byenveni pour swiv nou progranm News Extra pour sa Mardi swar, le 8 Oktob. Tanto nou vwar Komisyon Eleksyon ki anrezistre ankor en nouvo parti politik, lansman progranm dirizan egzekitif pour en dezyenm group dirizan dan pei e en senpozyonm lo ledikasyon nasyonal ki met lanfaz lo promosyon ledikasyon fizik, spor ek lasante dan lekol. Laliberte i non en nouvo parti politik ki Komisyon Eleksyon in anrezistre ozordi. Son dirizan i Msye Alain Doglé, Msye Patrick Dice i son sekreter zeneral e Msye Patrick Brezilia i trezorye. Msye Doglé i dir Laliberte i en parti ki'n formen akoz i santi i annan bokou kontribisyon pour fer lo lasenn politik Sesel. Sete Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Danny Lucas, ki ti prezant sa parti avek son sertifika lanrezistreman kot headquarters Komisyon, Mont Fleuri, bomaten. Isi, ozordi, mon krwar i en zour, krwar i en lot zour remarkab pour progresyon la demokrasi Seselwa. Nou la pour nou welcome, swet la byenveni dan nou fraternite bann parti politik, en nouvo parti avek sa non Laliberte, Parti Laliberte. Dan sa enn de mwan ki'n pase, nou'n process tou bann dokiman neseser ki in ganny soumet par sa nouvo group. Nou'n fer tou le neseser pour fer sir ki lapopilasyon i ganny sans pour li regard sa bann dokimantasyon e swa i santi konmkwa i annan okenn keksoz ki i ti anvi met devan, i ti annan en peryod letan ki i ganny preskri par lalwa pour fer sir, pour dir ki okenn konsern ki zot ti annan ti ganny met devan. E ozordi, apre tou sa bann prose ki'n pase, i fer nou plezir pour anonse konmkwa ki Electoral Commission in konsider aplikasyon ki sa nouvo groupman in fer. Nou'n pas lo tou son bann dokiman ki in soumet e en desizyon in ganny pran konmkwa ki sa nouvo parti i ganny anrezistre konman en nouvo parti politik Sesel. Sa anrezistrasyon sa nouvo parti politik, pour mwan e pour Komisyon Elektoral, i en siny ki i tre ankourazan. Akoz i montre partisipasyon bann nouvo eleman dan sa prosesis la demokrasi dan Sesel. E nou espere ki bann anrezistrasyon bann nouvo parti politik ki nou'n war dan sa dernyen lannen e avan, i anmenn en levolisyon dan lafason ki nou la demokrasi i operate Sesel disi. Nou bezwen sorti dan sa bann metod ansyen, lafason ki parti politik in pratik la demokrasi. Nou bezwen fer sir ki nou anmenn en nouvo kalite politik dan Sesel. Nou bezwen sorti dan sa bann lepok kot politik i vin en kestyon kankan, en kestyon rimer, en kestyon rankin, en kestyon detri ou loponan par nenport kalite fason. Politik pa devret koumsa. Politik i bezwen en aktivite kot nou fer nou popilasyon konpran egzakteman ki benefis ki en parti politik i anvi anmenn a sa popilasyon. I bezwen donn sa popilasyon sa segman popilasyon ki zot pe koz avek, en leksplikasyon byen sivilize lo kwa ki fer zot en pli bon swa dan tou sa bann parti politik ki in anrezistre. Zot bezwen annan en progranm ki i serye. E zot bezwen kapab met sa progranm devan avek zot siporter dan en fason ki i sivilize, ki i byen detaye, i enformatif, e ki anmenn en ledikasyon lo zot bann polisi avek lepep dan en fason ki lepep i ganny en bon konprenezon egzakteman ki benefis ki sa parti politik endividyelman i pou anmennen si zot vot pour li. Se sa le bi. Nou bezwen pe montre avek nou popilasyon benefis ki nou progranm i anmennen. Nou bezwen sorti dan sa bann politik kot nou maltret kanmarad. Akoz sa i pa benefisye nou demokrasi. Sa i pa fer grandi sa demokrasi. Edik nou dimoun. Montre zot le byen. Montre zot si i annan okenn keksoz ki i danzere dan bann polisi bann lot parti. Montre zot, me pa zis dir pour dir i danzere. Montre zot akoz ki i danzere. Ou pa kapab zis vini dir pour dir keksoz i pa bon. Ou bezwen kapab dir li akoz i pa bon. E se ler nou fer sa ki en parti politik i pou ganny sipor. Laplipar parti politik i bann zenn parti politik ki fek anrezistre. Si nou tonm dan sa menm fason fer, kwa ki pou disteng zot avek sa bann parti ki in la avan, ki i domin lasenn? Pou napa okenn diferans. So, it's up to sa bann nouvo parti pour zot fer sa diferans, si zot anvi annan sipor lapopilasyon. E zot bezwen pare pour zot, first of all, edik zot lekor. Ler mon pe dir edik zot lekor, mon pe dir pour dir zot bezwen konn bann lalwa ki i konsern bann parti politik. Zot bezwen konn zot konstitisyon, ki i gouvern bann drwa ki nou popilasyon i annan. Bann drwa ki nou popilasyon i demande. Par egzanp, drwa travay. I dan nou konstitisyon. Zot konman bann parti politik ki fek anrezistre, zot bezwen pe koz lo la. Zot bezwen pe montre sa popilasyon ki mannyer zot, zot pou fer sa ladiferans. Si zot pe dir pour dir bann ki la avan pa'n fer ladiferans. Pa zis ale al dir pour dir sa bann ki'n la pa'n fer ladiferans. Al montre zot ki kalite polisi ki zot, zot pe anmennen pour fer sa ladiferans. OK? Se sa ki nou anvi war avek bann akter lo lasenn politik. Nou anvi pour dir gradyelman toultan nou annan bann diferan lide, bann diferan lopinyon ki i fer nou lademokrasi bouze. Ki i improve lafason ki nou egzers nou drwa ler nou al vote. Nou anvi ki bann parti politik i montre nou bann dimoun akoz ki i neseser pour nou desann, pour nou anrezistre, pour nou vin vote, pour nou swazir lekel gouvernman ki nou, nou panse konman en popilasyon ki pou fer bann keksoz ki nou, nou pe aspire, ki nou, nou pe rode, ki nou, nou pe dir pour dir i pou fer nou viv dan en pli bon sosyete. E pour sa, i neseser ki detanzaot nou annan bann nouvo lide ki i vin devan. E ozordi nou welcome lefe konmkwa ki i annan en lot group dimoun ki in pare pour li vin dan sa lasenn politik, e parey mon'n dir, hopefully, ler zot vini, zot kapab pran en bon lapros avek lafason ki zot anmenn zot politik devan. So, mon welcome Parti Laliberte e mon welcome party leader, Msye Dogley, avek son SG, Msye Dayes, e son sekreter, son trezorye, Msye Brasilia. Bon, Msye Dogley, i fer mwan gran plezir pour prezant ou avek ou sertifika anrezistrasyon Parti Laliberte. Mersi. Bonn sans. Thank you. Sa i kopi ofisyel zot konstitisyon. Sa i kopi bann parti politik avek lalwa eleksyon. OK. E sa i parey zot lavi sa. E osi mon prezant ou avek en certified copy of Master Register. OK? Nou resevwar nou premye sertifika pour nou kapab konmans al travay. En gran mersi pour Komisyon Eleksyon, pour zot travay ki zot in fer e ki zot in rekonnet ki nou annan en kontribisyon pour fer dan sa pei. Bon, Laliberte li menm se en parti ki ganny formen akoz nou santi nou annan, parey mon'n dir, en kantite kontribisyon pour fer dan sa lasenn politik Sesel. Rezon nou'n vini, se akoz nou krwar pour dir sanzman i pa zis en keksoz ki statik. Sanzman toulezour i arive. Toulezour nou bezwen evolye. Parey Msye Chairman Komisyon in dir ki politik fodre i kontinyen evolye, sorry, lademokrasi i bezwen kontinyen evolye dan nou pei, e ki nou war plis bann parti politik i vini e dimoun ki santi i kapab vin partisip lo sa gran lasenn. Rezondet, se akoz pli ou annan plis diversite dan lopinyon, dan lide, i pli bon pour en pei, pour en sosyete. E tou bann lide, tou bann lopinyon, i enportan ki zot ganny reprezante, zot ganny en lavwa, zot ganny en mouvman ki koz pour zot. E sa, enn bann pli gran, pli premye rezon primordyal ki nou, nou'n santi en group nou ki nou ti a kontan fer nou bout dan sosyete Sesel pour nou anmenn lademokrasi en pe pli devan e lo en lot nivo. Laliberte li menm, sa non petet i annan plizyer dimoun i kapab demann kestyon akoz sa non. Laliberte, ki sa non nou'n swazir, se i plito reprezant laliberte lespri. Laliberte, parey nou dir, mindset. I annan keksoz ki nou bezwen anmennen sanzman dan nou lafason lapros ki mannyer nou ti pe war politik dan lepase. Bann lapros en pe pli pozitiv, bann lapros ki pou benefisye en sosyete. Nou kontribisyon, nou bann progranm, sa diversite ki nou pou anmennen, sanmenm sa ki pou fer plis, pli bon prodiksyon, pli bon deba dan sosyete, dan lasenn politik isi Sesel. Nou osi krwar konman en parti Laliberte, ki an zeneral tou dimoun i bezwen en landrwa pour ki son panse, ki son welfare, ki son standar lavi i ogmante. E sa i enn nou bann rezondet osi par deryer, kot nou anvi war standar lavi Sesel i vin en pe pli eleve pour tou dimoun, me kous sosyete ki nou santi ki bezwen plis led pour ki zot standar lavi i leve, se bann dimoun ki anba, ki parey nou dir grassroots, e menm osi nou bann middle class, nou bezwen get zot, akoz se bann dimoun ki annan bann bagaz, bann profesyonnel, zot osi zot bezwen ganny regarde byen pour zot kapab delivre. E pour terminen, mon ti a kontan dir ki, bon, nou annan en lekip isi avek nou, e i annan ankor dimoun ki pou partisip avek nou dan nou travay. Mon ti a kontan dir pour dir, be, zot kapab get Laliberte konman enn sa bann parti ki pou anmenn en deba e en kontribisyon vreman valab e vreman enportan dan sosyete. E mon ti a kontan dimoun i kapab ouver lebra, aksepte bann lezot parti ki vini ofiramezir ki nou demokrasi i evolye. E akoz nou krwar pour dir nou bezwen tou dimoun pour join ansanm pour kapab fer marse sosyete, nou sistenm ledikasyon, fodre nou bezwen de lezot dimoun, nou lekonomi, nou bezwen tou bann zwer, businessmen, konman bann travayer osi. Nou sistenm lasante, nou krwar pour dir osi i bezwen amelyore e i bezwen en kontinite avek bann zenn lespri, bann nouvo lide ki pou anmenn Sesel lo en nouvo letap. E avek sa, mon ti a kontan dir ankor en gran mersi Komisyon Eleksyon pour donn nou sa sans pour nou al fer sa travay ki enportan. E mon war avek tou sa bann gro labib ki zot in donn nou, parey nou dir an Kreol, travay pou la. Parti Laliberte i annan en prensip senp e fondamantal. Nou la pour promot lespri libere. Anmenmtan, nou rekonnet ki nou bezwen gard en serten disiplin pour protez laliberte Seselwa. Sa parti osi promot en lide sosyoliberal, en model modern dan politik ki pran the best of all worlds, sa ki pli meyer dan tou lemonn. Vedir Laliberte i welcome pratik pli meyer enternasyonal, anmenmtan i prezerv kiltir e diversite Seselwa. Laliberte i siport kreasyon bann kondisyon pour devlopman personnel sak Seselwa, avek konpetans bann group eksper ki pou fer Sesel ariv lo en nouvo staz. Kominikasyon i kle pour reste konekte avek lepep Seselwa. Nou promot en polisi gouvernman ouver. Nou konmanse pour form bann group eksper dan tou domenn, par egzanp, lekonomi, lenfrastriktir, lanvironnman, sosyal, etsetera. Avek sa sipor lokal e enternasyonal, nou pou kapab anmenn en solisyon e anmenn rezilta pozitif pour pei e pour bann Seselwa. Dan nou sosyete modern ozordi, Laliberte pe osi regard bann proze, par egzanp, ledikasyon lo en standar enternasyonal, lenfrastriktir ek nouvo lakaz, en konpleks gouvernman ki enkli tou bann minister dan en batiman. E plis, Laliberte i reafirm e konsidere kondisyon saler pour travayer e antreprener, e espesyalman pour zot dan welfare pour stabiliz sosyete e lekonomi. Laliberte i konteste dan bann eleksyon pour donn Seselwa en bon swa, en lof pour zot konsidere konman rezonnab e petet en pe pli meyer. Nou swet tou en kanpenn e eleksyon dan lape e dan larmoni. What sets your manifesto apart? Nou tou nou konnen ki mannyer politik in deroule dan Sesel dan lepase. E nou'n asize, nou'n obzerve e nou'n war pour dir nou bezwen keksoz en pe pli diferan, standar pli o. Parey Msye Lucas in mansyonnen, se ki i enportan ki politik i vin en keksoz serye e ki bann deba i pa vin bann keksoz latak personnel, bann latak karakter. Nou plito anmenn bann, nou anvi, nou oule anmenn bann bon kontribisyon ki pou vin pozitiv e prodiktiv, mon kapab dir osi, pour pei. Sa i enn bann keksoz ki nou pe regarde. E en lot keksoz ankor ki nou, Laliberte, nou konsider sa seryezman, Nou pe get nou sistenm mannyer i pou marse, nou pou, well, nou organizasyon. Nou pou annan nou group egzekitiv ki pou pran bann major desizyon, me selman nou konnen pour dir nou tou nou pa spesyalis dan tou size. Nou pa spesyalis dan lapes, dan lekonomi, nou pa spesyalis dan health, nou pa spesyalis dan ledikasyon. Alor, Laliberte i krwar dan envit bann spesyalis dan zot domenn. E nou, nou pou la pour ekout zot, pour pran zot bann konsey, nou a deba lo la, apre nou pou delivre sa ki meyer pour pep e lasosyete. Lide se nou en structure ki executive party, e otour sa structure, nou annan en serten group advisor. Nou annan en group advisory pour lekonomi, nou annan en group advisory pour lanvironnman, en group advisory pour bann social planning, en group advisory for personal development, nou menm en group advisory for spiritual values and development. So, sa en pe sa striktir diferan ki Laliberte i anmennen, ler ou konpare avek lot parti politik. Me an menm tan, nou bi i kler, nou le konmsi ouver en pe sa lespri, en lespri libere, si ou le. E bi se that at the end of the day, we want to also introduce a quality of life index. En index ki en kalite, ou en standar ki nou krwar Sesel i merit gannyen. And that's also one of the points that we now look at, quality of life and quality of life standards. And we have several points to calculate that. And that's a bit of difference as well. Laliberte pou konmans travay konman Laliberte, as en parti, as nou group. Fitir, nou pa konnen ki pe esper nou, me si dan lefitir nou santi, akoz nou believe dan korporasyon. Korporasyon avek nou bann partener, korporasyon avek menm pa nou partener, me bann lezot adverser. Me par kont, sa i en keksoz ki ler sitiasyon i arive, nou a kapab pran en desizyon, nou a regarde si nou kapab travay avek bann lezot partener, si nou war i pou anmenn en pli bon lespri pozitiv, en pli bon kontribisyon pour sa sosyete. Tou keksoz i depan ki mannyer sosyete i benefisye out of it. Si i en dezavantaz, nou pa pran. Si i en lavantaz ki pou mars byen, ki sosyete pou benefisye, then why not? Parti Laliberte in deside dan bann meeting egzekitiv ki pour le moman nou krwar nou annan a very good manifesto, nou krwar nou anmenn a very good quality team. Pour le moman, nou napa okenn entansyon pour kolabore avek okenn dimoun. Apre eleksyon, i depan konbyen poursantaz i pou ete. Normalman, i toutafe normal, sa nou kapab regarde ler apre eleksyon. Se avan eleksyon, we have the aim not to go into any collaboration for the moment, because we believe that the quality of Laliberte is of such a high standard that people will hopefully like it, join, and we have then substantial support. That's our aim for the moment. Nou progranm i dir tou, nou progranm i target tou dimoun, tou kous sosyete. E mon krwar i pa difisil pour vann nou progranm, sirtou bann zenn nou war pour dir mindset i ape sanze, e ler mon get nou manifesto, i vreman konekte avek sa nouvo lespri modernize, lespri evolye, e i pa pou en travay difisil pour nou kapab convince bann zenn pour dir, bon, Laliberte pe vin travay pour fer pei lev son standar nivo lavi e kontinyen ki tou dimoun i vin en zwer, i benefisye si i partisip dan devlopman son pei. Nou annan en progranm spesyal pour bann zenn, espesyalman nou le konsantre lo lekonomi. Nou war dan en pei, e nou war sa dan tou lemonn, en pei, lekonomi ki enportan E sa trickle down effect, si lekonomi fer byen, normalman, bann trickle down effects vedir tou bann dimoun i partisipe, tou bann dimoun i gannyen. So the idea is, nou konsantre lo lekonomi, en lekonomi ki ase diversite, en lekonomi ki la pour young entrepreneurships, ki deza in konmanse avek bonpe dan Sesel pour support young entrepreneurships, me nou krwar nou kapab fer en pe plis ankor. One of the major points also, sa ki nou konsantre lo la, is our international relations. Akoz mon krwar dan en lemonn global, ou bezwen regard byen, especially also pour bann zenn, how can we connect bann zenn avek lemonn deor? With international exchange, more scholarships, more exchange with schools, and even people to come here, pour vizite, pour fer enn de trwa mwan dan lekol Sesel osi. And we believe in especially exchange in students and teachers, by the way, to get people more sa exposure global. Zis pour konfirmen, zot pou partisipe dan presidential elections? Si wi, zot annan zot kandida already? Laliberte in vin dan politik pour vin partisip dan eleksyon. Sa i nou target, i primordyal, i premye keksoz ki nou mazin lo la. E kandida, wi, nou annan. E sa nou pou les avek komite egzekitiv, or ansanm avek son bann manm, i a deside lekel dimoun ki pou pli bon, ki annan pli bon bagaz pour nou met devan pour prezant dan bann eleksyon ki vini. So, apartir lafen lannen, zot pou konmans swazir zot kandida already? Nou pe al travay apartir ozordi. E by the time eleksyon i anonse, zot a konn nou pozisyon kot nou debout. En pti pe plis lenformasyon pour bann dimoun ki zot anvi, zot, to choose you guys, konmsi, to vote for you guys. What can you say to people to encourage them to vote for you? Letan dimoun pou war sa, mannyer nou progranm, mannyer la quality of life ki nou pe ofer dimoun. Sa, parey in dir, nou lekonomi i primordyal ki ler lekonomi marse, ler pei i annan larzan, i kapab fer keksoz. Alor, once ki zot pou'n go through nou progranm, zot pou regard nou plan ki mannyer nou anvi revibre nou lekonomi Sesel, mon krwar zot pou realize pour dir, be, sa bann dimoun i serye, e nou santi zot pou back nou up, zot pou back nou. Don't forget, we promote government, open government, and which means that we have certain groups that advise us, and one of our advisory boards is citizenship, citizen engagement. So one of our advisors will be youngsters and the youth. And they will then come forward to say, okay, this is what we like to have, this is what we aim for, and this is how we're going to transform Seychelles into the future. But what is also important that we also like to actually have a board of people who are very experienced. We have people who are backing us up in a way of very experienced people who've been in government before. We want to see that side as well, because I think we need the right mix, sa melanz of experience and advisory that brings us to the right decisions. Because I think we're living in a world where we need to balance things out quite well, especially when it comes to environment protection, when it comes to the economy, also when it comes to all these things that play together, that quality of life is just not just a GDP growth idea. It has to be comprising of all these things, that we have fresh air, fresh water, clean and healthy foods, that we have people who have recreational possibilities, and, like we say, generally, holistically, en pep a bon lasante. En dezyenm group dirizan dan pei in konmans swiv progranm dirizan egzekitif ki en partenarya ant gouvernman Lemira Arab Ini ek gouvernman Sesel. Bann partisipan i 29 zofisye egzekitif sorti dan sekter piblik, ki konpri bann sef egzekitif, sekreter prensipal, direkter egzekitif, parmi lezot. Lansman sa dezyenm progranm formasyon ki pou al pandan plizyer semenn ziska boner lannen prosenn ti fer kot lotel Savoy Beau Vallon semenn pase. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ti parmi bann envite kot sa seremoni, ti annan sa mesaz pour bann partisipan e pour servis piblik an zeneral alafen sa seremoni. Bon, premyerman, mon bezwen dir mersi gouvernman UAE, parski sa i fer dezyenm cohort ki nou pe fer sa training pour nou bann sef egzekitif. In annan en bon kolaborasyon ant nou de gouvernman e dernyen fwa nou'n train en bon group dimoun ki dan bann pozisyon leadership, e la nou annan en dezyenm group, 29 dimoun ki pe fer sa course. Lekspektasyon se ki sa bann dimoun ki dan bann pozisyon responsab, ki pran desizyon, zot ava kapab ganny en lot apersi lo bann lekspektasyon ki annan lo zot, ki mannyer premyerman pour kominik avek dimoun, ki mannyer pour pran desizyon, e ki mannyer nou pa la pour nou trenn nou lipye, me pour nou egzekite, afen ki letan dimoun i vin rod en servis, zot resevwar sa servis. E non selman ki bann lenstans kot zot pa kalifye petet, me ki omwen zot ava ganny gidans lo kwa ki zot bezwen fer. Akoz parfwa, i egziste dimoun i ganny dir non, me akoz ki nou pa dir ek en dimoun, sa fwa si i non pour tel, tel, tel rezon. E alor si ou fer sa, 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 then ou ava kapab tourn sa non an en wi. Me leadership i osi about pran desizyon. Dimoun i bezwen, letan ou en leader, ou bezwen kapab mazin vit pour ou konnen dan ki direksyon ki ou pou ale. Parski i annan en kantite desizyon ki ou bezwen pran. Alor, mon pe ekspekte ki sa group dimoun ki dan legzekitif la ki pou resevwar sa training, zot ava ede pour transform zot landrwa travay, zot ava ede pour transform bann dimoun ki travay avek zot, pour ki keksoz i ava mars bokou pli vit e dimoun a tou moman i ava kapab ganny en servis ki vreman apropriye. I annan diferan landrwa dan gouvernman kot nou ankor pe aprann. E alors, avek sa ki zot ava gannyen, lo ki mannyer, ki bann model ki zot kapab servi letan zot pe pran desizyon, mon espere ki an menm tan osi zot ava kapab pe siport kanmarad, parski la, si ou dan imigrasyon, i pa neseser ki ou pe al fer training zis an relasyon avek imigrasyon, i en leadership course. Alors, ou pou osi konnen ki mannyer militer i fonksyonnen, ki mannyer fire brigade i fonksyonnen, ki mannyer bann lezot landrwa i fonksyonnen, e ki sa dan li menm li i ava ede pour ki sa group leaders i ava kapab pe koz avek kanmarad e atraver leksperyans ki zot annan, bann diferan departman i ava kapab fasilit keksoz pour ki zot pa travay dan silo, ki sakenn i konn zis sa ki pour li, me ki nou ava kapab travay konman en lekip. Akoz apre tou, Sesel i bezwen en lekip ki kapab ede pour fer keksoz bouz devan. Alor mon lekspektasyon se ki sakenn ant zot ava pran zot travay serye, sa posibilite ki zot in gannyen, e nou pe travay avek en pei ki son leadership i for en kantite, ki son civil service i for en kantite, kot servis i konsernen, ankor enn fwa zot for en kantite, e nou pe viv dan en monn nimerik, kot computer, ensidswit, i lakle. Alors, nou osi tou nou anvi rantre dan sa monn modern. Alor, mon swet tou bann partisipan sikse, e mon konnen ki pou dir zot pou donn tou, e atraver sa ki zot fer, zot ava ede pour transform Sesel e donn Seselwa e tou dimoun en meyer servis. Alor, bonn sans zot tou. Minister Ledikasyon i organiz en senpozyonm 2 zour pour son bann ansenyan ledikasyon fizik. Bi sa senpozyonm se pour diskit bann defi e osi sikse ledikasyon fizik, spor ek lasante dan lekol. Dan son ladres pour lans sa seminar bomaten, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki son minister pe al ogmant finansman pour ganny plis resours e amelyor devlopman profesyonnel bann ansenyan ledikasyon fizik. Direkter bann lekol atraver pei pe osi asiste sa senpozyonm. Mon bann koleg, mon bann konpatriyot, nou pe get en lot laspe ozordi dan ledikasyon. Depi mon arive, mon'n osi met lanfaz lo devlopman spor, devlopman kiltirel, devlopman lar e devlopman akademik en zanfan. Mon krwar, senserman krwar, e mon konnen osi bokou zot dan sa lasal i krwar, ki en etidyan konplet i bezwen devlop tou son bann fakilte. E PE, sa ki nou apel PE, Physical Education, i enn sa keksoz ki nou pa ti ankor zoom in lo li, e mon krwar son letan ozordi. Nou pou bezwen met nou zepol ansanm pour vwar ki mannyer PE, Physical Education, ledikasyon fizik, i kapab osi, i osi en size ki bann etidyan i konpran e i enterese ladan. Nou vwar lo court letan nou pase, kot bokou zanfan, mwan letan mon ti pe lekol par egzanp, ou ti war nou pe al fer PE, pe look forward pour al fer PE. Si nou pa'n anmenn nou lenz PE, nou taye, nou al rod nou lenz PE dan lakour. Nou al rod nou lenz PE dan lakour, nou retournen. Ozordi, nou war bonpe zanfan pe look forward pour pa fer PE. Ki size sa? En size ki lontan nou tou nou ti kontan, la ozordi zanfan pe look forward pour li pa fer PE. Kontan i zwe bliy son lenz PE pour li pa fer PE. Be sa i bann keksoz ki pe montre nou pour dir, swa ki bann zanfan pa konpran ki pe arive, ouswa bann teachers pa pe fer bann zanfan konpran ki pe arive. Be nou, nou anvi reverse sa cycle. Nou anvi ki PE donn latansyon PE. E i malere, ozordi, sa PE ki nou pe koz lo la, nou anvi i pa zis reste sa PE lo timetable. I vin en parti devlopman bann zanfan. E apre, an term devlopman spor, mon pa pe fer keynote address, me selman mon pe koz en pti pe lo keksoz ki mon krwar ladan. Nou anvi ki sa ledikasyon fizik ki zot gannyen, i kapab pli tar transfer vin dan lemonn apre lekol, kot zot osi kapab devlop bann diferan laspe dan spor. E la kot ou kapab war aprezan bann coaches emerge, bann trainers emerge, bann dimoun dan lasante spor i emerge, tousala. Be mon krwar tousala i bezwen konmans kot lekol dan ledikasyon fizik. Me ki sa ledikasyon fizik? Eski ledikasyon fizik pour zis zwe boul ler in ler pour fer PE? Mon rapel, sa ti mon letan. En vre letan, nou ti konmans PE avek en pe drill. E ler nou ti fini fer drill, la nou ti fer, ti reste mon krwar apepre zis 10 minit apre sa gran drill, 10 minit pour nou fer PE. Sa pa ti normal pour nou fer koumsa. Mon krwar nou ti devret fer en gran letan, en gran letan PE, apre nou ti a fer en pti morso drill. Me selman, sa ti en lepok. Apre mon rapel Politeknik, par egzanp. Politeknik, kan nou sorti deor pour PE, nou kriy kas an de, napa nanryen, zis en tim foutbol isi, en tim foutbol laba, ouswa volleyball, annou tap boul. Eski sa, sa ledikasyon fizik ki nou anvi donn bann zanfan? Pa neseserman, mon krwar ladan. Donk, tousala i bann keksoz, bann refleksyon ki pou anmenn nou pour nou krwar, pour nou vwar ki nou devret fer pour nou aranz sa size lo nou timetable. Donk, mwan mon krwar, nou pou kapab ozordi, parey nou'n fer avek lar, an Zanvye 2 an pase, nou'n zoom in lo lar e nou'n donn lar, art education, en zoli prominans dan ledikasyon. Nou'n fer li war son plas lo kalandriye e nou, lo timetable. E nou bezwen osi, ozordi, fer ki physical education i war son plas lo kalandriye. Donk, my dear colleagues, mon bann konpatriyot, annou ed bann PE teachers. Ozordi bann PE teachers pe fer fas avek en kantite issues zot osi. I annan ki pe konplent, wi, zot napa en landrwa apropriye pour zot fer PE. E nou war PE ganny fer, serten lekol, PE ganny fer drwat dan milye en group laklas. E prezan nou dir ek manrmay, pa tro fer tapaz. Ki mannyer ou kapab fer pei san tapaz? Ou konpran mwan? Sa i en premye challenge. Dezyenm challenge, nou annan petet zis serten lekol, malerezman. E la nou bezwen, nou, Minister Ledikasyon, nou bezwen fer sa, rearanz sa. I annan, napa bokou resours, petet zis trwa boul, de boul. Me eski sa i sa kalite lanvironnman pei ki nou ti a kontan vwar? Mon pa krwar i sa kalite pei ki nou ti a kontan vwar. Dakor? E ozordi, mon ti pe esper Miss Rita pour mon kapab koz lo li ozordi. Ozordi, sa moman ki nou pou donn en pe latansyon. Enn nou PE teacher, Miss Rita, i en PE teacher ki mon krwar, i annan bann dan lasal la ki'n pas dan lanmen Miss Rita konman en PE teacher? Lev lanmen, nou a gete. Nou pe war laba deryer, nou war enn, lekel ankor ki'n pas dan lanmen Miss Rita konman en PE teacher? E Miss Rita i annan en bon pe koleg la, dan lasal. Ozordi nou dir, annou anmenn Miss Rita osi. E Miss Rita in pare pour li vini, vin en kou parmi son bann koleg. Mon konnen zot a ganny en pti letan vitman taler pour zot, Miss Rita, lontan pa war ou sa, Miss Rita, zot be mon ser. OK la. So, nou ganny sa pti letan, akoz nou bezwen osi onor sa profesyon. E nou dan lanbyans Teachers Week. Nou lanbyans Teachers Week, mwan mon dir ek bann dimoun, mwan si ti mwan menm, sa Teachers Week ti pour en mwan. Akoz i annan en ta keksoz nou anvi selebre. Nou pa kapab selebre Teachers Week, nou pa kapab selebre teachers dan zis en semenn. Pa bon. Miss Rita i sa dimoun ki'n donn son lenerzi, ki'n donn son lenerzi Minister Ledikasyon. I osi donn son lenerzi, pa parey en teacher maths dan en laklas, son lenerzi in en laplenn dan ker soley. Donk, Miss Rita, mersi bokou pour ou ozordi vin parmi nou. Mon konnen ou kondisyon lasante pa pou permet ou reste en ta letan avek nou. Pa problenm, me selman nou, nou kontan pour fer sa pti deplasman. Mon kontan bann dimoun in akeyir ou avek en zoli aklamasyon. Zis pour fer sa pti deplasman, mon krwar in vo lapenn, in vo lapenn, e tou dimoun dan Minister Ledikasyon, tou bann PE teachers ou bann koleg, i rekonnet ou zefor, i rekonnet ou kouraz ki ou'n donn Minister Ledikasyon. Mwan, o non gouvernman Sesel, atraver Minister Ledikasyon, mon remersye ou salerezman pour lafors, pour kouraz. Sa pei, wi, i aspire, i anvi war en premye meday, en premye meday lor, en premye meday dan Olimpik, se PE teacher ki pou kapab fer sa arive. Lo konmansman. E apre, byensir, bann lezot dimoun i take over. Zenerasyon PE teacher ki nou annan ozordi pe antre lo laz. Zot pa tou ki ankor kapab tay deryer boul. I annan en bon pe, malerezman, zot ankor kontan pour la, me selman ou santi ki zot pe refri en foutboler a 6 an. Zot determinasyon i ankor la, me selman zot lafors ki zot ti annan 20 an, 30 an pase, pa parey, nou konnet. E nou bezwen prezan osi kree en lavenir pour nouvo zenerasyon. E se pour sela ki mon anvi anonse la, ki sa in dir mwan ki in ganny bon parol. Miss Mavis, mon kapab fer sa lanons? Miss Mavis i sinyal mwan, wi, mon kapab fer sa lanons. In ganny bon parol avek SQA, ki son progranm Physical Education pou ganny validated. E sa i pou en lot letap dan devlopman PE teachers dan Sesel. E nou anvi ki Zanvye nou kapab recruit zenn etidyan, met zot dan laklas pour zot vin bann PE teachers. Nou anvi sa i arive. Dakor? Nou anvi renouvle, byensir, nou bann PE teachers ki nou annan. E sa i en devlopman li menm dan ledikasyon. Donk, mon welcome sa. Ya. Se la osi ki nou progranm News Extra i terminen pour tanto. Mersi pour swiv. Bonn kontinyasyon lasware avek SBC.